tame ali nate pinangji, lapen kerosene, jangthu, piyaj, dali, sini, la kadokave longlap nangji. Longlap le pulote neli methang masi neli media hangji. Dol tu. Lasi, ilitum lahai langdun tarlip nangji. Non ke lahai ke langdun tarlip ave pen jo, aning hang aling si lem atum ta klem thap klem tu. Langdun tarlip pame nangji, ahok akachesong nangji, ahok atovar si dam nangji. Sui thap nangji, ahok he alam nanglitum ningje thap nangji. Badu amonit sitame ahok alam le nanglitum ningje chot. Ningje pen nangli jongsi haki chinep thekthedet, by chance pute haki chinep thekthedet pute nangli lam jutkok. Ahok alam nangli ningjedun. Ahok alam nangli thannon, nangli mek. BJP atum ko-an corruption akle, APHLC haivekpo, jong heta. BJP ke remvekpo Karbi Anglong ke pu. Lato corruption akle kopilo, poisa bek thaptangsi, tovar beng kanghongsi BJP le jokpude. Ahem ahem poisa kethon da. Tangte nangli vote ke 100 ba sika kep pensi nangli vote ke nangli chijordetlo. Ba apunar abangke candidate sitame ave, ahok nanglitum kipu abangke area parlo le ta tameme. Nanglitum Diring asor sitame, Kakojan asor sitame, Dipluso asor sitame, Nadhora asor sitame nangcherapdun me. Lasi ilitum sitame Dipluso asor sitame nangthurdun longlo. Diring asor sitame nangthurdun longkokpo, lapu sote road jongsi kedamji pute. Ba Kakojan asor sitame ta nangthurdun longkokpo. Alangtum sitame non chairman ke cholong abangke kopilo dak Dolamara, proper Dolamara amonit kali. Hadak Dhora amonit. Dak voter ID ave. Te lason dak aksi te non alang ta chi-contest dunji pute non abangke ha town area. Athema ham dak awar abangke na, nanglitum si vote jokji, nanglitum si pahai nangji. Alam nang. Lasi neli nang selection pidun abangke na laso candidate heno pu abangke. Nanglitum hadak arong si, area atum nangchedonde ta. Lem society abangke ARCS office do. Haladak pen direction ateng abangke hadak pen nangkeklem kedam ke kejokche ave. Sitame dak nangkele roksi keklem tap nangkeklem tu. Ladak bunma do, sini do, kerosene do. Non ke sang anvet, sang ta lata, kopilo ma, lin 10 along nangji, lin 5 vet, lin 20 along nangji, lin 10 vet. Sitame la abangke kali. Ahok pen asang kelong nangji. Kopi pulo pute non abangke dabur ende. Hadak asang ta than ale. Je lin 10 along nangji pu lin 5 vet kipi le. Ako laso asang lin 5 hadak kipi dam adim ta kering cha hadak office pen dak an malak sian kevan apot, sikai sinai lin lo. Pu sitame ako than lo le. Sitame hala sang ta than lo le. Ako pu poisa ta tha, ako en lo le. Dabur te no de, kali ma kali. Dabur no de le, pu mal, Panbari asai ta lason lo, Dadora asai ta lason lo, akam nangklem no nangke, dak ke dabur nangke, nang to rak to nama kata. Asang ta than lo le. Lin 10 kelong adim abang lin 5 pichot po. La ako la lin 5 pichot adim abang ta ako kering char po, ako laso abang. Ako en lo le, lin long sikai sini sikai ni ako en lo. Pharo pen lagi biget pen tap tap de. Lasi pini konatsi lahai asang ke, kethan asang konatsi kejor dam ma pute ilitum ri tarlip pame te non matalo. Sitame ilitum abang non ma chibong charbu ke ning hanghe APHLC atum ke pu aphan chot. Non ma ilitum laso Alliance Society along tumpra damdet sitame hedi. Latum lamthe chene chethak thak ke pin ta do. Sitame pini chonghoi ma Arleng hian pu aphansi nelitum ke APHLC, ilitum APHLC atum ke Arleng ahi akhei aphansi kachesong pusi Arleng hian ke chibong nangnelo, chipahingno nangnelo pu aphansi pini arni ilitum do yo chot. Ilitum APHLC atum ta akong kave kali. Neli ke eson alam keningje alam do. Ate ke non alam arjulonglo Bokajan ta district dopo pu alam penang an arjulonglo, lapen penang an pangdanglo. Lasi laso aphuthak alam abang neli ke chinivet kaningjeji do. Athe ke non amei atum Karbi Anglong district hini dolo. District hini ke isi abang ke East pen isi abang ke West. La pone district do. Lasi East anatthu district kelong ke, neli bihek ko Diphu do ta arjulonglo. Itum a district hang ati kemarli ho pusi kethan than. Lasi district hanglo, a district ta hang. Karbi atum det si netum ta district nangji ho si district hanglo, lapen non Hamren ta isi district man. Lasi Karbi atum si kehang a district apot headquarter abangke Diphu si dolo. Te CM, EM anta Diphu si nilo. Lapuson athak si non Bokajan ta, Bokajan district pu ta pu. Pen aphrang abangke Nambor district pusi kehang. Labangso kehang ke penang rai district lo. Lasi labangso district kehang ke Karbi atum le kehang kali lasi. La Bokajan a constituency amonit bang akhei do-an niman, bang akhei Marwari, Deswali, Bihari, Bengali atum chingrumpet si labangso district, Nambor district hang nang pusi latum kachingvai si kehang. Lasi amen bor jokta ne kachingjang ateng ke Numal Momin ta do porkom. Lasi latum chingvai bom chingvai bom longle si MLA thodun nang pusi Numal Momin aphan toidun bom. Lapen toidun pen Numal Momin abang MLA hailo. Haidet pen laso alam netum Nambor district nangji pu hangdun pen Himanta Biswa Sarma ta chekroi. Lasi halaso ahut non la MLA pen aphrang election ta pangdaklo, je dak Bokajan ta district pu pusi alam pangdak. Lasi pangdakdet pen ephong Serayan along meeting. Nangtum kadokave paper media along keranglo. Pini pen ke dak Bokajan ta district dopo. Labangso district ke itum application pinangne pin pen, hangtram nangne pin pen, hanghe pin pen, itum aphan district ipilo, ipipo pusi Tuliram Ronghang ningje. Itum an akeme, jo BJP government an akeme dak declare alo. Lake non longpo. Lasi labangso district, Bokajan district jongsi mandetlote, itum la Bokajan constituency kedo Karbi atum kopi cheplangji, kopi manji, labangso alam abang itum matha pame nangji. Athe ke district jongsi mandetlo le pute, dak office dopikji. Office dopikji, pipi industry ne pipi factory dopikji. Lapen ke sakori jok ta tan ong te lang si bak doji. Non latum Diphu a district jok ta ane lakh isi an sakori do. Lasi Bokajan district mandetlo le pute, dak ta lakh isi bang sakori do. Pen sakori contract dopikji district mandetlo. Lasi labangso sakori lakh isi mandet longdet nangle te, lahai sakori ke Karbi atum ke longle, Karbi atum longle. Jongsi mandet le pute longle. Bang parok stu pilo po. Itum si hang a district ke. Pupo dak ke itum morui. Lapen district jongsi mandet le pute a capital konatlo? Diphu ma, mane Dispur ma? Pani parong, ok kecho, bong pangbok, hor kejun. Aning rong chepi ke komat atum ma bang asoji. Pini ke itum kemang akam longlo komarli ho. Itum ke Karbi under do nang, itum det, itum hang district nong ke ho. Itum ke meput nang ho. Pusi halaso ke bang si aning rongji. Lasi labangso abang ke itum lang lam-et lote phere meji. Lapen ke labangso akam keklem abang ke Assam government ba Himanta Sorkar, Himanta Biswa Sarma ke aning hangpik labang ke hasta si pichunji. Akhei nangpado-uji aphan isi atovar lake. Bokajan district jongsi pikok lo pute lata Karbi akhei aphan kedong pavedetji aphan, akhei pavedet aphan isi atovar lo. Lapu labang ke klemvekji. Lapusi itum Karbi atum abang ke itum labangso abang matha pame nangji. Bokajan district longlo pu itum Karbi atum ning parong ri lake. Itum district longlo pu ning parong ri. Bang si power doji. Lasi itum kopuson laso abang ke itum kebon tongbon nangji ma, mate nihang ling paklem nangji ma, Labang ke itum kadokave hamphang ason Karbi an ta itum labangso Bokajan district aphan ke matha pame nangji. Lasi neli la-an pisi. CPMR pen do sitame aphrang sitame labangso Hemprek kehangji pusi abangphutin sitame vang, chisong lo sitame ahok Hemprek kevanji aphan abang kalidetlo. Lasi Karbi arat aphan chongthuidetlo. Lasi ilitum kadokave hem kevanji pu samoi van thekthedetlo, methang methang apok aphan, methang methang ale aphansi chiklemreplo. Sitame ilitum ipok aphan, ile aphan ke ilitum methang akam sitame hajira din hajira chongdat chot sitame rengji. Lasi non abang ke ahok Hemprek kevanji atum aphansi party ko. Labangso Hemprek kevanji along le ilitum kadokave sitame itum committee hoi lapen Duar Bagori kedo akorte lapen angjir atum an sitame itum chepa-okdun ra, itum labangso Hemprek kevanji aphan itum kechepahaiji aphan le kadokave sitame ilitum chingrumdun nang lapen chepa-okdun nang pusi neli ahin pen kachiningri dun ke la-anvetlo.